sur la chaîne des Super Kids HMC. Désolée, je parle trop vite, je sais plus parler aujourd'hui. Voilà, donc on va vous apprendre à faire un slime comme ceci. Donc d'habitude on est 3. Ouais, on est 3, on a un invité surprise, voilà. Bonjour. Voilà. C'est la pro du slime. Ouais, voilà. Ouais, MDR. Voilà, donc d'habitude, enfin, je pense que ça sera la suite de notre chaîne, cette vidéo-là, parce que d'habitude on fait que Playmobil. Et voilà, donc là, voilà, on va vous apprendre à faire un slime comme ça. Donc là, il n'est pas coloré, c'est la lessive. Là, c'est exceptionnel, voilà. Par contre, faites ça avec précaution, genre si vous avez moins de 5 ans. C'est toxique en fait. Oui, c'est toxique, donc si vous avez moins de 5 ans, faites-le avec vos parents. Ouais. Il faut pas toucher plus de 3 minutes par Même jour, le sinon- faites même pas si vous avez moins de 5 ans. Ouais. Le faites surtout pas. Mais genre si vous avez moins... Il ne faut pas toucher le slime plus de 30 minutes par jour car ça peut vous déchirer de la peau. Enfin, ça Ouais, peut comme vous faire- notre copine, tu vois, elle a eu une allergie à cause d'un slime. Donc voilà. Ne vous Bref. inquiétez pas, c'est pas moi. Donc on va aller chercher un bol parce qu'on n'a pas de bol, voilà. Et ouais, on je vais revient, en prendre on tout de revient tout de suite. Alors tout d'abord, il faut un bol. Et une cuillère. Voilà, sinon c'est un peu pas logique. Voilà. Ouais, voilà. Hop. Ah, ensuite, il faut ingrédients. La colle Cléopâtre. Et si vous n'en avez pas, prenez de la UU liquide. Elle est bien. Ouais, la UU. Voilà, donc voilà un gros. Bah, nous, il n'en reste plus trop, mais ça va. Mais ça va suffire. pour un slime. Ça va suffire. Il vous faut de la mousse à raser si vous voulez faire un slime fluffy. Voilà. N'importe quelle marque. Hein, Ouais, n'importe quelle marque. Nous, c'est Monoprix, voilà. Attends, je vais refaire. Je précise, la colle qui marche le mieux, c'est celle-là. Ouais. Ouais, la Cléopâtre. Après, la UU, elle marche, mais moins. Et de la lessive extra totale où il y a de la myrrhe aussi qui est bien. Voilà, donc on va en faire. Donc c'est toxique, hein, comme on l'a dit. Hein. Ouais, voilà. Faites ça avec des adultes. Donc nous, on est grands. Hein, mais Ouais. Voilà. Alors, nous allons utiliser de la colle. Voilà, Hop. qu'on Donc, a on réussi à va en mettre ouvrir. pas trop, mais on va en mettre. Attendez, ouais, ok. Ouais, donc, c'est sur la cuillère. Voilà, focus. Faut vraiment que vous en mettez. Après la mousse à raser, il faut Hop la mettre. là. Ouais, il y en a beaucoup là. Là, ça fait un petit slime. Ça fera un gros slime. Oui, voilà. Un gros parce qu'on a mis beaucoup de colle. Alors ensuite nous allons mettre l'équivalent. Nous allons mettre l'équivalent de mousse à raser. Donc hop, on fait focus. Mousse à raser, mais devant, vas-y. Alors, on secoue. Désolée, on n'est pas fait pour faire ça. Normalement, c'est une chaîne YouTube Playmobil. Donc, attendez, ça ne marche pas. Attendez. Ouais, il y en a plus. Attendez, désolée, on est vraiment désolé. Ouais, vas-y. Attendez, vous secouez. Alors on secoue, désolé, ça. Désolée, hein, vraiment. C'est pas notre faute, c'est la mousse à raser. Ouais. Donc si vous avez un papa qui met de la mousse à raser, bah piquez-lui. Hein. Oh, bien ouais. Faut secouer, beaucoup secouer. Donc vous devez mettre après l'équivalent de mousse à raser. Donc nous c'est plus de la mousse, hein, C'est de la colle. En fait, il y aura que de la colle là-dedans. Non. Quand même, on va mettre de la lessive après. Ouais. Après, il faut mettre du colorant. Ouais. Ça sent Bah bon. non, on met des feux, ça nous a ce colore. Ouais, je faisais la même chose. On n'a pas de colorant. Mais vas-y, ça me saoule. Et puis il y a des bulles. Ah, vous voulez que... On va faire des bulles aujourd'hui. Désolée, on est vachement désolé. Maintenant on va couper comme ça. Après on vous rejoint. On vous rejoint et puis on a mis la mousse à raser. Enfin là on a mis la mousse à raser, on a vraiment bien galéré. Oui. On en a pas mis beaucoup, hein, donc on va un peu mélanger maintenant. Il faut mettre à peu près autant de mousse à raser que de colle. Hein. Voilà. Donc on coupera le son et on mettra en accéléré quand tu verras. On est en train de filmer. Hein. Voilà, donc après avoir mélangé, nous allons verser un peu de... Nous versons un peu de lessive dans le... Vous voyez le truc, le bouchon là. Oui, voilà. Et ben il y a un petit complément là. Ouais, et on met dedans la lessive extra. What? Mais pas trop, hein. Pas comme Non, moi. là, il y en a beaucoup, regardez. Alors attends, tu mélanges pendant que je verse. Ouais, attends, Alors nous allons... montre le bleu. Oh non, mais... Ah nous allons mélanger progressivement pendant qu'on bien verse. mélanger progressivement. Hop, mélange. Comme si vous êtes... Oula, là, il a l'air de marcher bien. Il va bien marcher, je pense. Attends. On vous montre. Hop. Et après, il devient bleu Petit à petit. Et si vous prenez de la myrrhe, et ben ça devient rose. Ouais. Bah ouais, blanc, rose. Ouais, enfin là, il est pas terrible. Hein.
Je vois pas ce que je fais donc. On n'est pas fait pour ça normalement, tu sais, c'est Playmobil là, mais bon là on n'avait pas trop envie de faire des Playmobil. Ouais, comme il est tard là, il est Ouais, 20h38. il est 20h30. Ouais, c'est pas tard. C'est normal, j'ai fait une une soirée aujourd'hui. C'est les vacances, on peut faire une soirée. Grandes vacances. Ouais, vas-y là. pardon. Ouais. Tu peux te brouiller, oui. C'est bon, alors je vais finir Ouais, de en fait, mélanger. que de la colle, ça marche. Hein. Que de la colle, que de la colle, bien sûr, que de la colle. Elle continue à mélanger la fille. Donc je pense que ça va. Oula, on a fait un... Donc là, il y en a même un peu trop, faut pas en mettre trop, parce qu'après c'est un Ah, peu... c'est horrible. Voilà. Nous, on l'a piqué à notre père, là, on s'est rajouté. Mais non, bien sûr, on l'a acheté. Et voilà. Voilà. Donc là, ça a pas l'air de trop marcher. Hein. Donc on va le mettre sur la table et on se retrouve tout de suite. Ouais. On va aussi mélanger ça. Et après on va le mettre sur la table et on se retrouve tout de suite. À tout. On va voir la main, en fait. Oh voilà le petit slime. Ouais, voilà. Il est vraiment bien. Regardez, attendez le bruit. Ah oui, quand on fait ça, ça fait de C'est un l'ASMR. fluffy, non? Ouais, c'est un fluffy. Et puis regardez, quand on fait ça, regardez. Donc regardez, on va faire ça. On va faire une ça. bulle. On va faire ça. Hop. Et je fais de l'ASMR dans ma vie. Attendez, je vais faire une bulle, moi aussi. Vas-y, mais j'en ai pas sur la tablette. Ouais, pardon. t'inquiète. Alors, T'inquiète. alors voilà, Attendez, on espère que la vidéo vous aura plu. Ouais. Après, allez voir sur Instagram, il y a plusieurs. Alors voilà, donc Ouais, on sur vous- Instagram, il y a plusieurs. la vidéo vous aura plu. En tout cas, on vous fait plein de gros bisous va et puis à bientôt. N'hésitez pas à vous abonner, liker, enfin faites tout ce que Vraiment, vous voulez. abonnez-vous, hein, s'il vous plaît. On a- Wow. Et mettez des gros likes. Attendez le bruit. Et voilà, et à Mettez bientôt. beaucoup de likes et abonnez-vous, ça ferait très plaisir. Ouais. Ouais. Bisous. Alors voilà, donc je voulais aussi vous dire, on pourra plus tourner de vidéo pendant 2 semaines parce qu'on va être chez nos grands-parents. Donc, enfin 2 semaines, environ 1 semaine et demie. Dès qu'on rentre, on en fait une, vous inquiétez pas. Voilà, en tout cas on est hyper contents d'y aller, enfin bref, voilà. En tout cas on vous fait plein de gros bisous et puis à bientôt. À bientôt. À dans 1 semaine et demie du coup, enfin 10 jours.